kes sellist geneliga pettavad, kes et mängivad neid nüksid Ameerika laule ka see, mis üldse ei sobi mängida selleks, et me aru saaksime, missuguses arengu tasemes keegi on. Ja siis vastavalt nüüd selle hingega võttest, sest ega see, et nende mingist arengu tase on nii, see, siis on ikka samad relvad ja samad või noh, erinevas ajas erinevad jõud. Ja kui on üksid väiksed lapsed veel erinevate jõudude juures või positsioonidel, see on lihtsalt paratamatud tulemused ka seal. Siis ei ole mingi solvangu, siis on lihtsalt, kui on hingelise arengus niisuguse potentsiaaliga inimestel, kus ei olnud algkasvatust õiget, siis ja nendel omakorda on niisuguse mentaliteetide hulgal, kellel on niisugune arus, noh, olukord juhtunud, on omakorda siis mingid jõustruktuurid järjest tükma koostu kaudu kellegi ära manipuleerimise eesmärgil kokku segutud, et üksteist ring kaitsesse, et kellel on nii valesti mingid asjad seda sõmmel, et siis kumarduda ja õigesti elama hakata. Ma maa inimeste ja naiste ja nemadi ees. Ja siis on nad ja nüksed Paul Backstreet Boysi või mis iganes, igasugused erinevad maagiad. Lastakse neid lihtsust meeste nüükest, mis valus ajule lausa on ja siia riigiraadios segada, et see et üldse ei peaks laskma, et aga noh, see on nagu paanikas relvana praegu näidatakse, mida nad on, mis asjad neil on, samal ajal see kõlab. Eks ega seda vist välis valutav võime prugis aru saadagi kui valuselt meile.